Adamın 40'ı çıkaydı bari. He? Bak sen ya. 40 lirası çıkmamış mı? Zıkkım yesin. Arkadaş paran çıkışmıyorsa böyle pahalı yerlere yemeğe gelmeyeceksin. Ne diyorsun Nazım sen anlamadan etmeden? Ya sen kendini niye üzüyorsun be gülüm be? Tarık halleder o hesap işlerini. Olmadı yaka paça dışarı atarlar. Sen niye dert ediyorsun kendine ya? Ben bir şey dert etmiyorum Nazım. Sen böyle benim kafamı bulandırıyorsun ya. Ben hepten unutuyorum ne olduydu da ben neye kızdıydım da anında yani. İyi ne güzel işte. İşin bitti mi? Eve mi gidiyorsun? Bitti. Ben çok yoruldum bugün. Eve gidip ayaklarımı tavana dikeceğim, bir güzel dinleneceğim. Heh, saat kaç oldu? Daha da mı çalışacaksın? Dikin alları bak keyfine. Malları. Sabah kuzu ayağıydı, nal mı oldu şimdi? Ya gülüm bunların hepsi aynı pençe işte pati kuzu patına. Battın, boğuldun defanın kalabalığından. Sus Ertan. Dur kız ne yapıyorsun? Millet görecek. Ben eve gidiyorum. Pilavın bitince gelirsin, biterse. İyi. Gönül. Ya ne gönül gönül. Ya ben bu Azra'nın haline çok üzülüyorum be. Al gel kızı. Çocuğa da yüreğim yanıyor zaten. Vicdanım hiç rahat değil. Gelmez o daha. Hiç boşuna uğraşma. Çocuğu da düşünüyorsan Mert'in afişini asarsın camına, bir işe yaramış olursun işte değilse. Tamam olur. Yarın asarım söz. Ben senin vicdanın niye rahat olmadığını biliyorum. Mirası duydun ya sen şimdi. Ya ne alakası var Gönül ya? Aşk olsun ya. Hadi Nazım iyi geceler. Hadi Allah'a emanet ol. Hadi. Dikkat et. Müşteri de yok hiç ya. Gelen giden de yok. Zıpla bakalım. Ne yaptın bugün arkadaşınla? Oyun oynadın mı? Resim bulmaca oynadık ve resim yaptık. Ben onun gibi yapamadım ama. Çünkü o çok güzel yaptı evi. Sen de bakıp aynısını yapsaydın ya. Yapamadım ki. Araba yaptım ben. Evin içine sığmaz ki araba. Çünkü evin içine başka bir şeyler de yaptım Mert. Mert mi arkadaşının adı? Evet. Yeter bu kadar gevezelik. Hadi kapat gözlerini, uyu. Uyudu. İyi bari. Neyse ki sakin bu ara. Bana da bayağı alıştı. Bak o kadın aramadı. Sen şimdi bu çocuğa bu kadar bağlanıyorsun da ablası Amerika'ya gidince Sumru Hanım alacak çocuğu. O zaman ne yapacaksın? Yani o zaman Allah kerim. Yemek için çok teşekkür ederim Azmi Bey. Estağfurullah ne demek? Afiyet olsun. Yani ben çok fazla dışarı çıkmıyordum. İş planda olmadığı için. Bu iş de halledilecek. Dosyanız hazır. Sadece Feride Hanım'ın imzası kaldı. Sayenizde inşallah. Bana müsaade artık. Kalkar mısınız? Evet, evet artık. Yardım edeyim. Teşekkür ederim, çok sağ olun. Alıştım aslında artık. Arda yavrum, bugün nasılsın? Daha iyisin ya. Çok iyiyim.
Ben de seni bekliyordum. Dinliyorum seni. Biliyorsunuz Amerika'ya gidiyordum ama Arda için geri döndüm. Cenk sakın bak işim bitti ben Amerika'ya dönüyorum deme. Bak Arda daha toparlanamadı sana ihtiyacı var biliyorsun. Anne, bir dinler misin lütfen? Bir yere gittiğim falan yok. Arda için, ailemiz için ve haklarımızı geri almak için kalmaya karar verdim. Kalmana sevindim. Alacakların için dava açmışsın zaten. Tebligatı aldım. Unut gitsin onu. Hatta yırt at. Ben kendi çabamla geri alacağım her şeyi. Sen de gözlerinde göreceksin bunu zaten. Bu kararı almana çok sevindim oğlum. Sonuna kadar destekliyorum seni. Yalnız tek bir şartım var. Miras için diyeceksen kararım kesin. Yok ondan şüphem yok. Şartım şu. Ben de o kızın yanında çalışacağım. Ellerinde teslim ettiğin geleceğimizi ellerinde geri alacağım o kızdan. Daha önemlisi ne biliyor musun? O kızın nasıl bir sahtekar olduğunu ispatlayacağım ben sana. Güzel. Yarın restorana gel, mutfakta ne iş verirlerse yaparsın. O da orada olacak. İyi gördüm ama seni. Telefonda konuşalım dediğinde kötü bir şey oldu sandım. Yo, mutluyum. Hani sana sevdiğim bir çocuk var. Amerika'ya gidecek demiştim ya. Ne oldu, vaz mı geçti yoksa? Evet, sonra vazgeçti. Çok sevindim senin adına. Gerçi biraz tatsız oldu. Kardeşini hastaneye kaldırdılar yani. Üzücü tabii. Ne bu arkadaşının adı? Cenk. Cenk? Cenk Çelen mi yoksa? Evet. Çelen Şirketler Grubu'nun veliahtı. Feride Çelen'in torunu. Sen de orada işe başlamışsın, sen de tanıyorsun onu. Evet. Evet de. Garip bir tesadüf. Bir şey soracağım. Geçen gece burada bahsettiğin Bay Huzur. Cenk mi? Yok canım, hayır. Bence de yani garip bir tesadüf olurdu zaten. Aynen. Neyse. Ben gideyim, geç oldu çünkü. İyi geceler. İyi geceler, hadi görüşürüz. Hayatım boyunca hep senin ölümünden kendimi sorumlu tuttum. Belki de bu yüzden hatırana, aileme, kardeşlerime sahip çıkamadım. Her şeyi berbat ettim baba. Sen olsan her şey çok farklı olurdu. Çok acı çekiyorum baba. Çok canım yanıyor. Belki de hayatımda ilk kez aşık oldum. Ama artık
bir karar vermeliyim. Bu aşktan kurtulmam lazım. Zor olsa da başka birini sevmeyi deneyeceğim. Azra benim bundan böyle manevi kızım. Ne diyordum? Tüm mal varlığımı Azra'ya bırakıyorum. Azra! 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 Azra geldi! Azra geldi! Yok yavrum! Azra geldi! Azra geldi! Yok yavrum Azra yok! Mert gördü Azra geldi! Mert gördü Azra geldi! Azra orada! Azra orada! Mert'cim ama dışarıda kimse yok ki. Belki hayal görmüşsündür ha? Mert gördü! Mert gördü! Azra orada! Azra orada! Ama bak kimse yok. Hem Azra gelse kapıyı çalardı değil mi? Mert gördü. Mert. Oğlum Azra gitti yani. Gelmeyecek. Hani anne de geldi dedi ya gelmeyecek diye Azra. Hayal mi gördün acaba sen? Bence hayal gördün. Mert gördü ama. Anne, bir şey mi diyeceksin? Anne, Cenk artık gitmiyor, burada kalacak. Çalışacak da.
Ya şu miras saçmalığından vazgeçsen artık diyorum ha. Serap, ben öldüm mü? O ne demek anne? Yahut 3 gün içinde öleceğim de benim mi haberim yok? Nedir bu senin miras telaşın? Ben hayattayım, işlerimin de başındayım. Dur bakalım. Anneciğim. Babacığım. Özür dilerim. Sahip çıkamadım kardeşime. Kaybettim onu. Ona her yaklaştığımı sandığım anda o benden uzaklaşıyor. Ama biliyorum, bir yerde hayatta olduğunu biliyorum. Ve bu beni ayakta tutuyor. Hiç merak etmeyin. Bulacağım ben Mert'i. Bulacağım. Her şey çok güzel olacak. Babanın 40'ı bugün. Azra. Azra bakar mısın bir? Ne? Konuşabilir miyiz? Mert'ten bir haber var mı? Yok. Aldı, o kadın aldı. Aldı, sahiplendi yani. Kötü bir şey olsa duyardık şimdiye kadar, değil mi? Ne diyorsun sen ya? Mert'in kanlı tişörtünü ben kendi gözlerimle gördüm. Ayrıca o kadının da akıl sağlığı yerinde değilmiş. Ya sen nasıl bu kadar rahat olabiliyorsun? Benden nasıl bu kadar rahat olmamı bekliyorsun? Bak şimdi ben öyle bir şey mi söyledim? Kötü düşünmeye gerek yok diyorum şurada, değil mi? Bulunacak Mert. Hem duydum. Hayatında düzene girmeye başlamış. Çelen gruba işe girmişsin. Tabii. Feride Hanım'ın desteğini almak harika bir şey. Nereye yerleştirdiler seni? Restorana mı, fabrikaya mı? Sen niye merak ediyorsun ki bunları? Başarılı kızsın, tuttuğunu koparırsın. Ben her zaman söylüyorum. Ne oldu sana birden ya? Sen hayatımla bir yakından ilgilenmeye başladın sanki. Aşk olsun. Ben senin iyiliğini hep isterim. Düşman değiliz ki şurada. Onca yıl aileydik. Aile. Babanla çok güzel zamanlarımız oldu. Her zaman mutlu bir aileydik. Tamam, son dönemlerimizde sıkıntılı günlerimiz oldu ama yaşanmışlıklarımız var. Bu kadar kinci olmaya gerek var mı? İşe geç kalıyorum. Azra. Bak bunu nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama senden bir şey rica edeceğim Cansu için. Ne? Şimdi sen bu Çelen gruba girdin ya. Bu ailede yaşadığımız şeyler hakkında onları bahsetme sen hiç. Sebep? Cansu oradan biriyle çok ciddi bir beraberlik içinde de. Cenk belki sana söylemiştir. Yani bizim hatalarımız, kırgınlıklarımız falan oldu. Mert için ne kadar pişman olduğumu da söyledim sana. Şimdi bütün bu yaşananların Cansu'nun mutluluğunu etkilemesini istemiyorum. Bana söz verir misin? Cansu için. Bunu senden bir anne olarak rica ediyorum. Anne mi? Benden söz falan bekleme. Hani herkes kendi yoluna baksın demiştin ya bizi kapının önüne koyarken. Şimdi lütfen herkes kendi yoluna baksın. Feride Hanım'ın desteğini alınca havaya girmişiz bakıyorum Azra Hanım. Evet. Artık o senin bildiğin ezik Azra yok karşında. Kedi yavrusu gibi sokağa attığın Azra öldü. Şimdi git derdini Mesut amcalara falan anlat. Yeni bir kapı bulana kadar idare eder onlar seni. Bunu da hatırlamışsındır umarım. Ayıp ediyorsun ama. Gönül abla.
Cansu, nasılsın kızım? İyiyim sağ ol. Ya aslında ben biliyordum burada çalıştığını ama bir türlü denk gelemedik. Ben mutfaktan çıkamıyorum ya, o yüzden. Anladım. Çok sevindim ama burada çalışmana. Tarık çok iyi bir insan. Öyle gerçekten, sağ olsun. Ben yine uğrarım. Bir Tarık'a bakayım olur mu? Olur. Kolay gelsin. Sağ ol. Tarık selam. Biraz konuşabilir miyiz? Tabii Cansu, sen geç şöyle geliyorum. Bak tutacak onu, karıştır. Yeter. Kusura bakma ya, geç kaldım biraz. Geç kaldın ya biraz. Gerçi olur ilkinden öyle olsun hadi. O zaman ben paspasa geçiyorum. Koş. Bak orada, tezgahın arkasında. Usta yalnız bana sos yap. O kadar. Bak tuzunu azalt onu. Vurdum şu yopununa. Tuz koyma dedi. Ya azaltsın, azıcık at gene. Kolay gelsin. Hah. Sağ ol da hayırdır? Cenk değil mi adın? Aynen. Ben de Ferhat. Kısaca şef demen yeter. Eyvallah şef. Cenk, Feride Hanım'ın torunu. Artık burada çalışacak. Hoş geldiniz. Hayırlı olsun bakalım. Şef ya bu tezgahların altını bir ara çekip temizlemek lazım. Çok ihmal etmişler. Dibi tutacak onun. Çekip bakayım. Azra, bak senin için geldim buraya. Söz veriyorum, sana burayı cehennem edeceğim. Babaanneme de nasıl bir sahtekar olduğunu göstereceğim. Çok yakında. Şef bu son gelen geleneğini uyguluyor muyuz bu arkadaşa da? Tabii. Son gelen sabah akşam buranın paspasından ve tezgahların temizliğinden sorumlu. Ben şanslıymışım, bir gün sürdü. Al bakalım Cenk, devir teslim. Şef o zaman ben soslara geçiyorum. Eldiveni tak, bunu karıştırmaya başla hemen. Vallahi gelenek böyle Cenk. Yapacak bir şey yok. Kolay gelsin. Tarık, bak lütfen artık benden saklama ne olursun. Cenk'in hayatında biri var değil mi? Emin değilim. Yani ikisinden de bir şey duymadım. Ama görünen o. Bir dakika. Ne demek ikisi ne demek ya? Sen kızı tanıyor musun? Adı Azra. Senin doğum günü gecende Cenk onunla beraberdi. Biliyor musun Azra şu anda Feride Hanım'ın yanında çalışıyor. Biliyorsun Cenk de artık öyle. Amerika'ya gitmeden önce bana söyledikleri. Daha önce hiç böyle hissetmedim demiştim. Eğer Sen kızı tanıyor musun? Cansu. Hadi Efkan abi. Oo bu kadar mı? Hadi ya. Ha? Hadi Artacığım. Arda bir yerini sakatlayacaksın oğlum. Yok anne bir şey olmaz. Anne, Arda'yı düşünme de sen. Efkan acı bence. Elim kayıyor elim kaynasa. Hadi elin terledi. Yok çimler ıslak, yerler kaygan, kum çamur. Hep bahane. Hadi geçmiş olsun. Elim kaydı. Efkan biz toplanıp sana gelseydik geçmiş olsun ha. Kapının önündeyim. Arda. Ne oldu? Yok bir şey.
Al bakalım, senin ihtiyacın vardır. Ver oğlum tabağını. Efkan abi. Abi şimdi ben bir dahaki bilek güreşi maçında sana yenileceğim. Ama neden? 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 Çünkü sen şimdi bana yardım edeceksin. Nasıl olacak o? Melis, aklıma ne geldi? Hepinizi tura götürsem ben. Nereye gideriz? Barcelona mesela. Vallahi çok güzel olur. Ben de uzun zamandır öyle yurt dışı tatiline gitmemiştim. Müthiş olur değil mi? Çok güzel olur. Ama Efkan nasıl bir tur düşünüyor acaba? Yani uçak biletimizi alacağız. Tura gideceğiz. Hep beraber gezeceğiz. Ben de tur deyince bir şey sandım. Başka ne yapacağız? Nasıl olacak yani? Ceyda? Arda. Ceyda çok özledim seni. Neden cevap vermiyorsun telefonlara? Ben de seni çok özledim ama Ama ben sana zarar veriyorum Arda. Ceyda, saçmalama, neden bana zarar veriyorsun? Senin bir suçun yok ki. Hepsi benim hatamda, benim yüzümden oldu. Pisliğe ben bulaştırdım seni. Abin haklı. Abim, Ya tamam şey yapma hemen öyle. ne yapalım? Ceyda ne oldu? Ne oluyor? Ne dedi abim sana? Arama mı dedi bir daha? Arda, abin senin iyiliğini düşünüyor. Sana değer veriyor. Ona haksızlık etme lütfen. Ceyda iyiliğimi düşünüyor, değer veriyor. Tamam da arkadaş yasan ne demek? Ben seninle görüşmeyeceğim. Vedalaşmaya geldim buraya. Ceyda saçmalama. Ne demek veda etmeye gel? Olmaz öyle şey. Manyak mısın? Çok akıllı olduğum söylenemez ama bu konuda çok ciddiyim. Şef, bu paspas tamam, ne yapacağım şimdi? Ellerine sağlık. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacak şimdi? Şimdi bunları soyacaksın. Ama israf olmayacak. Şef kabuklarını kontrol ediyor. Bir de göz sulandırmayan bir formülü var ama onu sen kendin bulacaksın. Oldu. Başka emrin var mı? Bu kadar mı yani soğanın? Bu kadar mı olacakmış? Eldivenler şu tarafta. Karabiber attın mı sen ona? Attım şef, attım. Doğru tabii canım. Yani soyup bırakacak değiliz ya, değil mi? Açık konuşabilir miyim Feride Hanım? Lütfen. Sonuçlarınız pek iç açıcı değil. Ancak daha yolun başındayız. Hiçbir şey için geç kalmadık. Metastas yok, bu iyi. İlaçlarınızı değiştireceğim. Bir süre kullandıktan sonra küçük bir operasyonla kitleyi çıkaracağız. Ne zaman olacak bu operasyon? Yaklaşık 1 ay sonrasına gün vereceğim. Bu arada ilaçlarınız da bitmiş olacak. Güçlü ve moralli olacaksınız. Sadece medikal tedavi değil, sizin çabalarınız da çok önemli. Evet, zor bir süreç olacak ama inancımızı lütfen kaybetmeyelim. Sizi çok iyi anladım doktor bey. Hastalığıma teslim olup bir köşeye çekilmeyeceğim. Bundan emin olabilirsiniz.
Siz de ben de elimizden geleni yapacağız. Gerisi Allah'ın takdiri. Hoş geldiniz. Buyurun. Pardon, bakar mısınız? Buyurun. Ben Cenk Bey'e bakmıştım. Cenk Çelen. Tabii, mutfakta kendisi. Buradan devam ederseniz sağda kalacak. Teşekkürler. Cansu, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bana neden yalan söyledin? Sana sordum. Bayhuzur Cenk mi dedim, hayır dedin. Cansu, ben sana niye yalan söyleyeyim? Hala yalan söylüyorsun. Doğum günü gecemde Cenk seninle birlikteydi. Bütün gece biliyorum. Kim söyledi sana bunu? Tarık. Bak Cenk geliyor, kendisine soralım şimdi. Cansu. Hoş geldin. Tanıştırayım bu arada. Azra, yeni mutfak elemanı. Cansu. Sevgilim. Çok memnun oldum Cansu. Hadi biz kahve içelim değil mi? Moladayım ben. Kolay gelsin.
Cenk sen iyi misin? Gayet iyiyim. Ben bize kahve alayım değil mi? Cenk otur lütfen. Bir şey içmeyeceğim. Peki. Neden demin öyle bir şey yaptın? Yani biz bunu konuşmuştuk. Sen arkadaşlıktan öteye geçemeyeceğimizi söylemiştin. Ama içeride beni sevgilin olarak tanıttın. Evet. Çünkü kafam karışıktı o zamanlar. Şimdi ne değişti? Yanındayım Cansu işte. Seninleyim şu an. Ben de aranızda bir şey olduğunu zannediyorum. Kendi gözümle görmek için buraya geldim. Nereden çıkarıyorsun bunları ya? Tarık'a uğramıştım da. O böyle bir şeyler ima etti. Tarık'ın soğuk şakaları işte. Başka bir şey değil. Güzel kızım, eziyet mi ediyorsun sen kendine? Bir tasa azıcık su koysan olmadı, musluğu azıcık açıversen böyle ağlamazsın. İyiyim ben şef, acımıyor hiç. Önünüze bakın siz, işinize bakın hadi. Masa 22'nin siparişi ne oldu? Burada. Koş, koş, koş. 15'in salatası da hazırlanıyor. Azra, bu soğan işine benzemiyor mu? İyi misin sen? İyiyim ben. İyiyim, çok iyiyim. Hep o patron torunu değil mi? Yıktı bütün işi sana. Neyse, buradayım ben. Çok durgunsun şu an. Ne hissettiğini kestiremiyorum. Sen neyi sorguluyorsun Cansu? Anlamıyorum ki ben seni. Benim tanıdığım Cenk böyle bir şeye karar verdiyse önce gelip bana söylerdi. Yani ne bileyim. Senin tanıdığın Cenk bir karar aldıysa eyleme de geçer değil mi? Bunu da biliyorsun. Haklısın. Belki ben kendi kendime kuruntu yapıyorum işte. Ama şu an seninle burada olmaktan çok mutluyum. İleride ne olacağını ikimiz de bilmiyoruz. Şans verdik kendimize işte. Bekleyip göreceğiz. Anlıyorum. Ben sadece seni kaybetmek istemiyorum. Neyse. Haklısın, biz anı yaşayalım. Devamlı burada mı çalışacaksın artık? Şimdilik öyle görünüyor. İyi, babaannen sevinmiştir. Azra da yeni başlamış işe galiba. Ne zamandır tanışıyorsunuz siz? Cansu, kıskançlık için çok erken yapma. Yok. Yani Cenk, ben öyle demek istemedim. Meraktan sadece. Tanımıyordum. Yeni tanıdım. Normal iş arkadaşı işte. Ben şimdi işe geçiyorum. Akşam haberleşiriz. Cenk. Akşama bir şeyler yaparız değil mi? Buradaki yoğunluğa bağlı ya. Bazen çok yorgun oluyorum. Enerjim iyi olursa haber veririm. Tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Benim bütün arkadaşlarımın burada üyelikleri var. Ben de burada spora geliyorum zaten. Çok beğendim. Oldukça büyük bir kompleks. Evet öyle. Kafesini işleten adam da yurt dışına gidiyormuş, ondan devrediyormuş zaten. Kafeye de baktım, bayağı yoğun görünüyor. Değil mi? Öyle. Bütün gün öyle oluyor yani. Çok dolu oluyor burası. Bence çok iyi bir yatırım olacak. Zaten Feride Hanım'la konuştum ve kabul etti gibi. Yani şimdiden oldu diyebiliriz. Hatta hayırlı olsun diye. Gerçekten mi? Ay. Bunu kutlayacağız ama böyle kuru kuru olmaz. Tabii. İsterseniz önce şirkete gidelim. Feride Hanım bizi bekliyor. Olur, gidelim. Buyurun. Gir. Gel Hasan. Feride Hanım, doktordan dosyanızı aldım. Tüm tetkikler burada değil mi? Evet, raporlar tam hazır olunca da mail olarak göndereceklermiş. Teşekkür ederim Hasan. Başka bir emriniz yoksa... Çıkabilirsin.
Samet benim soğanlar nerede? Ne soğanı? Azra gözünü kurutana kadar hepsini doğradığı için kalmadı. Baharatlı elma dilim patates 4 kişilik. Cenk, hemen patatesleri geç. Elma dilim olacak. Bak duydun tezgahın altında kızartmalıklar var, onları kullan. Azra sen de hemen takviyeye geç. Hadi bakalım. Hızlı. Burada o şu personele tahammülüm yok arkadaş. Herkes seri olacak. Bu mutfakta çalışmak isteyen gelini çabuk tutacak. Çekilsene ayağımdan. İşimi yapıyorum. Senin işin bu değil, senin işin sahtekarlık. Saçma sapan konuşma da işine bak. Sen babaannemi kandırırken böyle patates soymak falan yoktu değil mi aklında? Çok merak ediyorum ya, gözümün içine baka baka nasıl çalışacaksın acaba? CV'mi getirdiğim gün bana yalan söylemeseydin şu an gözüne bakmak zorunda kalmazdım. Beni görmek istemiyorsan çıkıp gidersin o zaman, hala şansın var. Allah Allah, sana mı soracağım ne zaman çıkıp gideceğimi? Bence sen çıkıp git. Pardon ya prenses, senin tahtın sarsılmasın o zaman biz ekipçe çıkıp gidelim, sen rahat rahat takıl burada. Yo, biz ekipçe gayet iyiyiz. Hazır sen gitmeyi çok seviyorsun ya, bence sen çık git. Yeter ya, yeter. Ya siz çalışmaya mı geldiniz, didişmeye mi geldiniz buraya ya? Bıdı bir durmadı çeneniz ya. Ya siz fıttırdınız mı, aklınızı mı oynattınız? Kimin yerinden kimi kovuyorsunuz acaba? Bana bakın, bu mutfak benim. Bu kabilenin şefi de benim. Kimi istersem çalıştırırım, kimi istersem orada kapının önüne koyarım. Yeter ya. Azıcık mülayim olun be.